Nibwega Mugambi, nontu bwa ndeto iu. Na ingi naku ni ati akari ba Rungu na Kaguruni wa ndini ya Marimanti iberitanitie kwibithiria njira iria yonekete kuthuka nontu bwa mwera yuranirie ukulukirite rutere rwayo. Batongeretwe ni MCA Kinindi Kamonyo, akari baa baugite nithirite iri ngui njumu kiri ugendi nontu bwa kuthuka kuu kwa njira. Ni aria nindi bethirite bakirawa ni MCA Anthony Aikia akairitania kenda kuria ntaira ya utura kuthiria thina ii. Paul wa Kabithika atwechio ikinya. Ithukangite bwa muro igatuika karonda ka muteneka kiri ngendo cia akari ba ntere ino. Na antu ba area ino, Mugunana, Rungu, Karocho, Karieni, na kana sehemu iria cingi, antu baa batwire bethiritwe bakinyamaraa mono. Nthiga cia itiri batongoreretwe ni MCA wa wadi ya Marimanti, Mheshimiwa Kennedy Kamunyu. Akari amwe na aturi ba Mugunana, Karocho na Rungu barauga na gakuna gako kwithondekera drift ino ya muro wa Kiraka. Actually, twigitwe twina challenge nene mono ndene ya Kiraka drift, nontu aana baria bathiaga Karieni na baria bathiaga cukuru ya Ithanga, ibewa bena challenge nene mono, na bathia ndene ya Karocho Secondary School na Tonya, ibewa bena challenge nene mono kagita karia gukuura, na ibagukuthuka inyi gukwiwi ruuji. Itweetwi inya cibitari yetu ya Kibung'a, baria baingi betu baumaa na bakathi nara, lakini riria gukuura itwiwa twina challenge. Mama bakiremwa kinyi kuringira bathiite cibitari guciara, guntu thina iria twonete kinya antu ba nkari, wi rori yakwamite aga wikamatite murigo, twagia thina munene mono, ani twaringagia na nthiguru, nkari kwamirite ogo buntu bwa kuthuka, gwatwika kinya na kwi cukuru, ithina ntheri, muntu kinya wa bodaboda akamatite migate, na ajira ntugu ingi athungia ndeni agu twamuriukire endamite na Kiraka giki gietu. Iromba riao kiri Gavana Muthomi Njuki. Na inkuromba Gavana wa Muthomi Njuki aye aruthe ndagacha yongwa ti drift, aruthe ndagacha yongwa, nontu iruthitwe maita mathatu ikiomoka kairi, kou nkumuromba na njira ya itiyo naye aruthe ndagacha ino, ibura ikaringaga antu, ti mantu ma drift aga ikomoka ruu na ruu. Itukuromba thirikari nene na inya the county government batutetherie gwaka improved drift kana batwakire ndagacha, nontu utie rui ruraya ruria ukondoria drift ya Kiraka. Kou itukuromba na itiyo kinene mono, na itucokeria Mister Kennedy nkatho nyingi mono nontu burajie gututethia munthi. Kou itukuromba the national government itutetherie mono. Government na kunene kuma thirikari iria nene ituririkane, yeye twikire ndagacha imbega kenda tuumba gukura kinya nago guntu maendeleo mationekana na gwetu, itwingire buntu bwa njira kuromba kinya bagitonga bakindiki na bagataya na bari bagwatanire bae batwikire drift inene kana ndagacha guntu muro gwetu ni munene ti munini. MCA wa wadi ya Marimanti, Mheshimiwa Kennedy Kamunyu, na uria agutongoreretie ngugi ino. Uni uyu tandi mutongoria wago, nontu ibanthurire kiro safi, banthura na kura imbingi, ndona ntiumba kwinyikiria antu baba ba thina. Imbiji bwega county, thirikari ya county, ira of course antu baba bantumire kwayo, mbiji bwega mubango uria ogo wa kuthondeka barabara riria mbura ikarikia kuura, na thirikari yarikia na gutuma mbeca. Lakini naku na amwe na ugu uturo lazima bwenderee. Kou kiria giatima mbona mbite antu baba bakwa, na ntona antu bangi bega ta baba. Ndakugura simiti, kugura kagoto, na muthanga, na ruuji, nabo baruta inya yago, twagwatanira, kenda tumba kuthondeka bantu aga. Tona antu bangi bega ta baba, na Murungu nabatharime, gukurukira ngwataniro yago, mbiji tukathondeka bantu aga gukare bwega, kenda tugietera riria thirikari kurikia na gutuma mbeca, yumba kuthondekwa bwega nkuruki. Ndakwira antu bara batumagira barabara ino ya kuuma city kuthi Rungu, kama kama gukinya ruu, ikethirwa iri passable, na baratua gukuruka batena thina, muntu wa bikibiki, muntu wa nkari. Nkiripotera Weru FM kuuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ogwa Kabithe.